Apple. Ito nga. Apple. Tudo. Apple. Sabi mo apple. Apple. Ay, corona ka. Hi, Nia. Hi, good morning. Good morning. Ay, ito pala. Bye. Ay, no. Ay, na siya. Ay, no. Hi. Eat bulaga. Eat bulaga mo sila yan. Hapir. Dahan. Ano, bless. ano. Kausap mo. Cute. Patusok yung eyes. Eat ba? Cute. Ay, nagusto ka nila yan. Anong dalawa mo? Na-miss ka ni Johan, anak. Post mo si Lian. Post si Lian yung kita yung puwet. Naku, baka mamaya ay masapok mo. Hi, Lian! Ano? Pretty. Hi, pretty, Lian. Pretty. Alam ko doon kay Johan. Oh. Pretty. Ate. Karga mo si Lian. Karga mo si Lian. Tandong mo si Ay. Hindi kaya. Gagawin ka ni Lian. Nasa bunutan ka ni Lian. Witty, kiss mo si Lian. Pagsalit ka na. Uy, sa nose. Ay, asim, lungan. Baho ka daw, sabi ni Lian. Kinikis ka ni ate. Ay, kinikis yung nose ko. Ay, very good si ate. Love si Lian. Yay! Palakpakan. Pretty Lian.